Jemo yo pa mi tout signo se yo ki pi intelligent. Yo toujou vle paret bel, yo toujou ap pren soin ko yo. Yo reme fè plis de bagay a la fwa, men yo pa reme relasyon ki to serye. Yo toujou ap chèche fè nouvo eksperyans, dekouvri nouvo bagay. E yo souvan fè pitit ki marasa. Beli yo gen kran, sa yap djou la yap djou li devon, yo pa fè anyen an kachet. Yo souvan gen yon gro karakter, e pafwa sa kon fè yo paret mal edve. Yo pa gen pasyans, yo impulsif, men se yo ki pi sensè. Scorpion yo jalou an pil, yo fè kole pou nepot ti bagay, men yo loyal, yo reme pataje, yo reme mariage e yo fidèl, yo pa ka kache emosyon yo avèk sentiman yo. Balans yo ekilibre, yo gen chap, yo integre yo bien nan sosyete ya, yo reme manje, e komunikasyon se point fort yo, yo pale bien, e sa fè yo souvan manipilate. Balans yo pa tro reme solitude, parfois yo kon entre nan yon relasyon ki yo pa mèm vle, jis pou yo paret pou ko yo. Capricorne yo attaché trop rapide, yo naïf, yo toujours besoin attention, yo toujours besoin moun bon côté yo gentil, mais yo pas jamais arrêter célibataire. Poisson yo propre, yo toujours aimé faire nettoyage, mais yo fait coller rapide, fâché pour n'importe petit bagay et puis yo toxique. Taureau yo sérieux dans n'importe ça y a fait, yo aimé travail, yo agressif malgré yo timide. C'est difficile pour yo montrer sentiment yo. Lion yo aimé parler en pile, yo jolé, yo toujours voulu dépasser capacité yo. Vle réaliser gros bagay, yo pas besoin d'aide personne, mais kè yo di, yo chargé orgueil. Cancer yo imprévisible, yo calme, yo toujours prend ça pour faire ça à faire. Yo réfléchit avant yo agir, mais yo infidèle. Vierge yo stable, yo croit dans tête yo gen goût pour luxe avec gros bagay. Yo toujours penser au supérieur, y a montre yo pas sensible, mais au fond yo fragile, c'est yo qui toujours plus souffrir dans l'amour. Verseau yo aime changement, yo toujours vle découvrir nouveau bagay, yo toujours souffert sexe. Yo souvent indépendant,